Leikashiya Tangkhulnaobing, nathumwui alungli aja zimikshola 19th century missionary movement wui mirinwui khararchan hi phaningngarum khavai kharāna. Hikathā Varivarāwui vang chikat kahaiya mirin hiwui khararchan hi eina ithum saikorawui vang sokhami sālākra kajiwui shitkasang kala ningrin hi eina nathumwui alungli rāsang kaphang sāna. Iwui shitkasang kahak khaleiya, chiya ina sāda khalei hi mi akhawui vang mang sālala sokhami khangasā hina Varivarāwui ningyāng khaung sāra kajiwui shitkasang manga eina nathumwui alungli kharāna. Aja nathumwui alungli phaningngarum khangaiwui mirinwui khararchan hiva James Hudson Taylor, China wui missionary akha sāda chikatmi kahaiya mirinwui khararchan hi nathumwui alungli phaningngarumngaiya. James Hudson Taylor wui kapharā zimiksho khayang tharan chili, May 21, 1832 li kapharā mi akhana. Parsley kaho England apam chili pharā kasanga mi akha ngasāya. Kala ashi shimkhurwui khararchan khayang tharan chili, ashāvā hila Methodist Church wui preacher akha sālaga pamda khalei mi akha ngasāsāya. Kala atam chili chiwui apam chiwui preacher wui ngachaili ashāvā hila mibingna theilāk kahaiya preacher akha sāda pamsāya, kala okthuisāya da ithumna pākakhui samphangai. Kala Hudson Taylor hi mapharāranglaga, ana avawui awukli pamda leilaga, ashāvā wuklungli, hi Varivarāwui vang chikatlākra, Varivarāwui vang milākra kaji hi relāk eina Varivarāli ana seihā sāsangngaisāya da ithumna kapā kakhui, theikakhui samphangai. Kala Hudson Taylor wui mirinwui khararchan khayang tharan chili, a hi zingkum 17 kakahai tharan chili, a Jishu Khristali khuikasanga atam samphangai da ithumna kapā samphangai. Kala ana Varivarāli zingkum 17li khuikasangwui thili, Varivarāli otram ngathakhangai, Varivarāwui vang sheba sākhangaiwui wuklung eina leisāya da hānga. Kala ana i kachangkhat Varivarāwui otram ngathara da leida leiakha, kala Varivarāwui vang i chikat kahailāka jiakha, i China li vālākra da awui ningli tiphaisāya da hānga. Kala ana chithāda phaningda leilaga, thang ngazin kha Varivarāli seihā kasā tharan chili, Varivarāwui akhon thāda ali vaorāya da hānga. Chiya khikhala jilaga, na iwui vang China li khavāmilu da, Varivarāwui akhon chi shenglāk eina ali vāmatuimida, chithangwui eina ana Varivarāwui vang China li vākhavai mirin horsanghaowa kaji hi ithumna awui mirinwui eina khararchan hi eina kapā samphangai. Kala chithāda ana China li kathāda vātāra khala tharan chili, ana relāk eina medical school li, ari arai kasemli, doctor kathā hi kathāda ari arai shichinlaga miwui alungli sheba sāra khala kaji hi relāk eina ana vātamkhuiya da hānga. Vātamkhuilaga ana China li vākhavai ngarānda khalei atam tharan chili, London missionary wui minister akhana ali tui hāngkahai leiya. Chiya khikhala jilaga, ana kahāng hi, Hudson Taylor li kahāngva, na China li vāhaora kaji hi, nawui decision hi yonchaohaira da hānga da hānga. Khiwuivang khala jilaga, na chili vāhaisālala organization khipākha nawui alungli mazatsāmara, khipākhana nali yangkasang mi maleisāmara, kala na sangda chili missionary ot mavāsārarmara kaji hi ali hakkhakhano rāya da ithumna pākakhui samphangai. Kala chithāda leida khalei atam tharan chili, awui mirinli kasat khami kharā chiwui manga eina, ana relāk eina Chinese Evangelism Society li join vāsāya da otsak ngarumma da hānga. Organization chili, atam chichang chili, Charles Caleb kaho mi akha hina organization wui akui sālaga ana singkasā atamna da hānga. Ana chili ot vākasā tharan chili, Chinese naobingli kathāda otram ngathara da sārumda khalei atam tharan chili, hakpakhanok kachungkha rāya da hānga. Mipā hila Hudson Taylor wui sākhangai chili mangatommila ali hakhanok khavai kachungkha sāda awui ot mangā masingpailāk kachi manga eina, thangkha ana hithāda chukmajalaga hiwui organization kasā hili ot mangā makhuipaithura da ana ning machukkhuilaga, organization chiwui eina awui ngasotnao akha William Parker kaho ani hi organization chiwui eina chihohaowa da ithumna kapā samphanga. Chithāda ana chihokahai thili, Varivarali thukmeida, kala Chinese wui shanvai chonvai thāda Varivarali otram ngatha khavai ana haophoka da hānga. Kala kuisam sānglaga Chinese naowui sari ngavailaga Varivarawui pao khamathā chi vāhāshok phokhaowa kaji hi awui mirinwui eina khararchan kapā samphanga. Kala Hudson Taylor na Chinese naoli otram ngatha khavai da China wui apam akha Shanghai kaho apam chili vātāya da hānga. Chili otram khangatha tharan chili, awui financially problem struggle kasā samphanghaoda, chothaoda, awui hi mathālāk eina pamkhavai shimtumla maleithuda, ana Doctor Walter H. Matthews kaho mipā hili samphanga da hānga. A hi London Missionary wui Society wui ngachaili, Society wui ot sangkhangaruma, kala hiwui Society wui ot kasāwui alungli shitsangpailāk kahaiya Varivarali khangachee, kala Varivarawui otram khangathali ningsanglāk kahai mi akha sāda, Hudson Taylor li a samphangda, Hudson Taylor li ana shimtun mida ali chili rāpamsaka kaji hila awui mirin hi eina khararchan kapā samphanga. Kala ana chithāda chili pamlaga Chinese naobingli Varivarawui pao khamathā hāshok mamanda, Chinese nao thāda shanvai chonvai ngavailaga, Chinese nao kachungkhali mirinwui khararchan, kala Proho Jishu Khristawui mirinwui khararchan huikakhui marangli kachungkha pao hāshoklaga, mi kachungkhawui wuklung khangachei samphangsaka da ithumna awui mirin hi eina kapā samphanga. Kala chili langmeida ithumna khayang chitharan chili, awui apreiva kharepā Mary kaho hi kathāda samphangkhala chitharan chili, ana Chinese wui alungli otram ngatha mamanda leilaga, awui mirin hi awui mission wui ot mi mangai masingkapai, financially kachot chiwui vang eina Chinese wui apam, China wui apam, Ningbo kaho apam chili avātāda, chiwuili organization kateo akha leida, chili otsak vāngarumma da hānga. Kashika chili ot vākasā atam chili, Mary kaho hila chiwui orphanage li rarkakā mi akha sāda chili pamsāya da hānga. Kala chili pamsāda ani leishi ngarokta, aniwui leishi khangarok chiwui alungli, chiwui Mary wui hostel chiwui in charge pa china aniwui leikashi khangarok hi theida mamayākhangai kachungkha hapkakhonola sāya da hānga. Kha chithālala aniwui leikashi khangarok hi leingarokching haoda, kala ani samphangarokching chiwui vang eina aniwui leishi thuksang mamanda, aniwui mirin hi June 23, 1858 kumli, aniwui mirinwui shimpan ngarumda pankhangarum atam samphanga dala ithumna pākakhui samphanga. Kala ani hi mirin risi khangarum hi atam chang chili Mary kaho hi zingkum 22 kathāda sāya da hānga. Kala Mary hila Varivarawui otram khangathalila wuklungli ningsanglāk kahaiya mi maningsāmana da hānga. Kha thālala Hudson Taylor wui ningwui mission minded sālāk kahai wuklung chiwui eina awui apreivālila influence sāngasaklaga ali ngarumda Varivarawui otram khangathala samphanga da hānga. Kala awui mirinli khararchan kapā tharan chili, awui room li ngateihāng eina ana kapikahai tuiyur akha leiya. Kala ana chili shitsangda Varivarali otram ngathaya da hānga. Ana khi kapisanghai khala jilaga, Jehovah Jireh, the Lord is my provider kajiwuili ningrin leilāk eina, thuklāk eina, Varivara hi iwui samphang khangasaka, iwui darkar sā, kasāli samphang khangasaka Varivarana kaji hi awui wuklungli kasatmida awui room li chiwui tui chi kapihailaga ana okthuikāya da hānga. Ana chithāda Varivarawui provision, Varivarana wui lukhamashan, ali samphang khangasakwui chi ana experience sākhuingasaka da hānga. Kala ana hithāda otram ngathamamanda leilaga, thangkha Varivarana ali kasatmi da hānga. Brighton kaho apam chili, ana zatmamanda khalei atam tharan chili, ngayiwui ngalem chili zatda khalei atam tharan chili, Varivarana ali matuimida, ana China Island Mission wui organization li haophoka da hānga. Atam chitharan chili, a Varivarali otram ngathakhavai haophok tharan chili, chi organization kasho tharan chilila, awui hi sponsor khipākha maleisāmana da hānga. Sponsor maleisālala awui organization chi, chithāda ot mangā singkhamamanda Varivarali otram ngathaya kaji kapā kashā samphanga. Kala chithāda awui mirin hi, chithāda organization run sāmamanlaga, naolāk eina awui organization hi aming ngacheehaowa da hānga. Chi Overseas Missionary Fellowship da arui arui mission wui organization chiwui aming chi ngacheehailaga shichinda lei kaji hi awui mirinwui kala awui mission wui khararchanli ithumna kapā samphanga. Kala awui manglāwui discipline kathāda leikhala tharan chili, awui ngasotnaobing piphup kahai tharan chili, ngalā sailungphuk atam tharan chili, Varivarawui tui ana meditate sālaga, Varivarali khararchan kasā hi ana khuishoka kaji hila ithumna awui mirin chieina kapā samphanga. Chithāda awui manglārin chi ana rarkāda Varivarali ngavapmeida okthuiya da ithumna awui mirin hi eina theikakhui samphanga. Kala awui khanaowa mirin hi February 1905 atamli, awui khanaowa mission trip hi zatlaga June 3, Changsha kaho apam, Hunan apam chili thisanghaowa da hānga. Atam chichang chili Hudson Taylor kahowui mirinwui zingkum hi 73 years kahai rāsai da hānga. Kala awui mirin chi chili khaksui shimānhaoda, a hi Chengkeng kaho China apam chili awui kathi wun chi, awui khare apreiva Mary kahowui apreivawui ngalemli chifusanga da hānga. Kala awui kakhane apreiva leifuya, chi Jenny kaho apam hi awui ming hoda, ava China li machifusangmana da pākhui samphanga, ava Switzerland li chifusanga da. Hithāda awui mirin hi China wui vang chikatlaga, awui kathi wun eina tangda China li chifusang kahaiya mirin hili ngaheo yanglaga ithum khayang chitharan chili, kachangkhat Varivarali otram khangachee hithāda kasā hi ningyānglāk kahaiya, kala Varivarana ningyānglāk kahaiya akha sālāka. Awui mirinwui khararchan hi ithumna machukrumlaga, nathumwui alungli ngahānkhangai question akha khani khalei pava hina. Nawui mirinli Hudson Taylor thāda Jehovah si kachiva na khi phāsāchitheingai khala? Na Varivarawuili shitkasang akha sāda, Varivarawui otram khangachee mi akha sāra jiakha, na khi phāsāchitheingai khala kaji hi na ikhalatta question ngahānsangngaiya. Kala kakhaneli ithum miwui ngashanli mamanashipaimana. Hudson thāda ithum thāda athumli ngarumda kasā hi khamataiyana. Ngashan chili mamanashila, kha athum thāda ithum okthui khangarum hi Varivarawui ningyāng khaungna kaji hi nathumwui alungli hāngngaiya. kala khanaowa sāda nawui wuklung Varewui otwui vang nganingtit hairala kaji hi nathumwui alungli hi hāngngaiye.